Perfecto. Aquí también en Las Palmas también van a haber importantes demostraciones, ¿no? Efectivamente, el día sábado todo el público podrá ver las demostraciones aéreas que se realizarán con los aviones F-16, Mi-29 y Mirage 2000. Perfecto, Ahí perfecto. estaremos. Está Iván. hecha la invitación. Sí, Gunter. Si no podemos irnos, por favor. La cabina es lo que más llama la atención de todo el mundo y no podemos irnos si es que tú no nos muestras una cabina de estos. La cabina no te la puedo F-16. mostrar ni de los MiG-29 ni los F. Es lo primero que he querido hacer. ¿Ah? No se puede. No, nuestro amigo John nos dijo que habían problemas. No se puede mostrar la cabina, digamos que es el secreto que guardan celosamente está bien, está cada bien. uno de los países. Está pero, bien. pero fuera de cámara me ha dicho que sí me va a prestar la llave un rato para darme una vuelta. Ya pasó Bueno, por que ahí. te diviertas, pues.